warga Mariupol, Ukraina merana akibat serangan Rusia beberapa waktu lalu. Rumah mereka terbakar, mobil hancur, fasilitas umum pun porak-poranda. Para petugas pemadam kebakaran berusaha keras memadamkan api dan menyelamatkan warga. Sementara itu, sejumlah warga yang masih bertahan ikut melakukan evakuasi. Mereka pun meluapkan tangis, takut, hingga rasa marah atas tindakan Presiden Rusia Vladimir Putin. Смотрел сегодня его выступление Путина, блядь, по интернету, блядь. Он там так красиво рассказывает своим гражданам, что у нас тут, что у нас чуть ли необходимость, блядь, вот надо напасть на Украину, иначе Украина нападет на Россию. Маразматик. Di balik serangan Rusia, ada kekhawatiran yang melanda warga Mariupol. Mereka khawatir dengan kondisi psikologis anak-anak. Mereka bingung bagaimana menjelaskan konflik ini kepada anak-anak mereka yang belum pernah menyaksikan kekacauan seperti ini. Себя жалко, детей жалко. Они плачут, он просыпается и плачет, говорит: "Мама, что случилось?" Что ему говорить? Ничего, война. Что, бля, война, да, класс, он вообще не понимает. Говорит, что делать? Что делать? Как быть? Sebagian anak memahami konflik yang terjadi. Vlada, salah seorang anak yang masih bertahan di Mariupol, mengatakan peperangan akan mengakibatkan kehancuran. Ia tidak ingin meninggal di tengah peperangan ini. Ia pun ingin agar kekacauan ini segera berakhir. Я хочу, чтобы я умирала. Хочу, чтобы быстрее это все закончилось. Я проснулась от бабахи сегодня. Поняла, что это война. Что, уже отсюда кончился? Походу. Я знаю, Ваня говорил. Warga setempat bercerita, suasana betul-betul mencekam saat serangan terjadi. Orang-orang sibuk mengungsi. Sementara mereka yang bertahan berusaha menimbun makanan di tengah serangan Rusia yang entah sampai kapan. Tim Liputan, CNBC Indonesia.